Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca tafsir Al-Quranul Karim. Tafsir Al-Quranul Karim. Masih lagi surah Asy-Syura. Dalam Al-Quran ada satu surah namanya Asy-Syura, musyawarat. Ya, wa amruhum syura bainahum. Ya, perkara mereka adalah musyawarat di antara mereka. Sebenarnya kalau tidak ada wahyu daripada Tuhan, Nabi SAW buat musyawarat dengan sahabat-sahabatnya. Ya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya, siapa yang ada ya kitabnya, kamu tengokkan surah Asy-Syura ayat 29. Ya, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma bassa fihima min dabbah wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Ayat 29 surah Asy-Syura juzuk 25. Kamu tengoklah mana-mana tafsir ataupun langsung daripada Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim mushaf muka surat 486. Kita pakaikan mata kita untuk beribadah kepada Tuhan. Salah satu daripada hak mata untuk buat ibadah kepada Tuhan, tengok Al-Quran sambil bacalah. Ya, ayat ya 29 daripada surah Asy-Syura. Walau bagaimanapun sebelumnya tuan-tuan sekalian, mungkin kita tak perasan, ada yang perasan, ada yang tidak. Malam ini masuk 1 Zulhijjah. Betul ya? Barakallahu fikum. Saya dengar hari ini mereka tengok anak bulan. Kalau betul-betul nampak bulan, maka dan diperkirakan pun kalau dalam ilmu falak katanya malam ini 1 Zulhijjah. Apabila masuk 1 Zulhijjah, masuklah ayyamul ashri. Ya, hari yang 10. Hari yang 10 daripada awal Zulhijjah 1 sampai 10. Ada dalam hadis Nabi SAW. Ya, sabda Nabi SAW. Ya, hadis diriwayatkan Imam Tirmidzi. Ya, ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil ashri. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Sabda Nabi SAW, tidak ada daripada hari-hari
Ya, bila boleh dinafikan dulu. Tidak ada hari-hari yang amal saleh padanya lebih kasih kepada Allah daripada hari yang 10 ini. Masya Allah. Amalan saleh pada hari yang 10 ini sangat kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada hari yang lebih kasih daripadanya. Daripada yang maksudnya kalau dikasih Tuhan besar pahalanya lah. Disebut namanya al-ayyamul asyru, hari yang 10. Daripada 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Maka mereka berkata, ya Rasulullah, bagaimana kalau berjihad fisabilillah? Ya, karena jihad fisabilillah sangat besar pahalanya. Bagaimana kalau berjihad fisabilillah? Maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga berjihad fisabilillah. Ya, amal-amal 1 sampai 10 ini lebih dikasihi Tuhan sehingga berjihad fisabilillah. Melainkan kalau seorang itu dia keluar dengan dirinya dan hartanya, dia pergi untuk berjihad menegakkan agama Allah, maka terus dia tidak kembali lagi dengan sesuatu. Dia mati dan hartanya semua telah didermakan kepada perjuangan itu. Maka orang yang begitu tentulah lebih besar pahalanya, disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, jadi mulai daripada malam ini, insya-Allah sudah masuk 1/10 Zulhijjah itu, maka kita berbanyakkanlah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, salah satu daripadanya berpuasa. Oh, masya-Allah. Ya, sebenarnya kalau nak dikira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia galakkan untuk berpuasa pada hari Arafah. Hari Arafah itu 9 Zulhijjah. Ya, pahalanya mengibaratkan 2 tahun. Ya, barakallahu fikum. Ya, ada disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi waktu mengerjakan haji itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berpuasa. Ya, walau bagaimanapun, siapa ada orang katanya untuk apa puasa daripada awal Zulhijjah, kerana Nabi pun tak puasa. Sebenarnya secara umum Nabi menggalakkan kita beribadah, maka salah satu daripadanya puasa. Dan pastikan hari yang ke-9 nanti kita berpuasa hari Arafah, kerana boleh mengibaratkan 2 tahun dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sini dah kata siyamu tis'atal ula, puasa 9 yang pertama, ya Zulhijjah. Ya. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a Zulhijjah. Nabi puasa sebenarnya tis'a Zulhijjah, hari Arafah. Ya, dan yaum Asyura, hari 10 Asyura Muharram, dan salah satu ayami min kulli syahrin, 3 hari daripada setiap bulan. Tapi Nabi beritahu amalan sangat dikasihi Tuhan pada 1 sampai 10, tentulah masuk daripadanya puasa. Tuan-tuan sekalian, perbuatlah ibadah-ibadah yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan tinggalkan solat berjamaah. Baca Al-Quran. Salafus saleh apabila masuk 1 Zulhijjah, mereka berusaha sekurang-kurangnya 1 kali khatam, 3 juzuk 1 hari, maka 10 hari itu 30 juzuk, bersedekah, qiyamul lail, apa lagi? Silaturahim dan yang lain-lain. Ya, tuan-tuan puan sekalian, disebutkan oleh yang ulama, kenapa itu 1 sampai 10 ini sangat besar pahalanya? Karena di situ ummul ibadah, ibu-ibu ibadah. Tengok mengerjakan haji, wukuf di padang Arafah itu 9 Zulhijjah. Hari raya Idul Adha itu, pada sembahyanglah hari raya Idul Adha, terjadi dalam hari yang 10 itu, hari tarwiyah. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian, kurban, sedekah kurban dan yang lain-lain. Sehingga tuan-tuan puan sekalian, ada satu orang ditanya, mana lebih afdal? Hari 10 akhir Ramadan ke atau 1 sampai 10 Zulhijjah? Tuan-tuan puan sekalian, kalau ditengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia memang dua-duanya mulia dan masuk daripadanya hari Asyura 1 sampai 10. Seorang alim dia kata, itu yang luar biasa. Kalau malam katanya, maka hari 10 akhir yang Ramadan itu adalah sangat lebih mulia karena ada padanya malam Lailatul Qadar. Tapi siangnya katanya daripada 1 10 Zulhijjah adalah lebih mulia. Karena ummahatul ibadah ada dibuat padanya. Orang mengerjakan haji semua, tengok ni di Makkah, semua orang sudah mulai bersedia untuk wukuf di padang Arafah itu.
Barakallahu fikum. Jadi kita buatlah amalan-amalan yang sebanyaknya karena pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi tuan-tuan puan sekalian, semoga Allah bagi kita hidayah dan taufik. Tadi amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita teruskan tafsir Al-Quran. Kita dah katakan tadi ialah ayat yang ke-29 daripada surah Asy-Syura. InsyaAllah kita baca 3 ayat 29, 30 dan 31. Kita ikut tafsir Ibnu Katsir. Al-Quran tadi Musa muka surat 486. Saya baca, kamu dengarkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير صدق الله العظيم. Ayat 29, 30 dan 31 daripada surah Asy-Syura. 3 ayat saja, mudah-mudahan diberkati Tuhan. Saya baca, kami ikutkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma bassa fihima min dabbah wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Wa ma antum bimu'jizina fil ardh wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Sadaqallahul azim. Kita murajaah tajwid kerana apabila kita baca Al-Quran pastikan kita mengamalkan ilmu tajwid. Wa min ayatihi, nun yang mati bertemu dengan hamzah itu izhar kan. Wa min itu kamu panjangkan hamzah dulu baru alif. Kalau hamzah di atas alif tak dipanjangkan. Ini mad badal. Wa min ayatihi, ada ya kecil itu, masilah qasirah, dua harakat. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ma bassa fihima min ikhfa dabbah mad lazim musaqqal kalimah waladdallin min dabbatin tamar butoh. Kalau kita berhenti jadi ha kan. Wa huwa ya, bukan wahwa. Ada qiraah wahwa dalam qiraah Asim, riwayat Hafiz wa huwa ala jam'ihim izhar idza yasha'u wajib muttasil 4 sampai 6 boleh baca. Idza yasha'u qadir
Wa ma asabakum, wa ma asabat jaiz munfasil, alif yang mati bertemu dengan hamzah. Wa ma asabakum, mim dengan mim idgham mislain, mim idgham mislain lagi. Oh masyaallah. Wa ma asabakum mim musibatin, ikhfa ya, fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir, wa ya'fu an ya ikhfa. Wa ma antum, ikhfa, kemudian izhar. Wa ma antum, mim dengan ba itu ya apa namanya, ikhfa syafawi. Wa ma antum bimu'jizina fil ard wa ma lakum, mim dengan mim idgham mislain. Wa ma lakum min, ikhfa, min dunillahi, jangan min dunillahi ya, tarkikul lam karena baris kasrah baris bawah sebelum lafzul jalalah Allah. Wa ma lakum min dunillahi min idgham mal gunnah, min waliyyin wa idgham mal gunnah, min waliyyin wala nasir. Kita biasakan tuan-tuan puan sekalian, apabila kita baca Al-Quran, tengok tajwidnya dengan cepat, ya, amalkan ilmu tajwid, tengok makhraj, ya, tengok apa namanya waqaf dan ibtida, dan kemudian baca dengan ikhlas, insya-Allah setiap huruf 10 kebaikan. Tapi kita baca sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma bassa fihima min dabbah wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Wa ma antum bimu'jizina fil ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Shadaqallahul azim. Kita baca terjemahannya 3 ayat saja, mudah-mudahan diberkati Tuhan. Dan di antara keterangan ayat-ayat keterangan Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala ialah ya terciptanya beberapa langit dan bumi, dan sebagian daripada tanda-tanda keagungan kebesaran Allah ialah kejadian 7 lapis langit dan bumi. Masya Allah. Dan siapa yang jadikan 7 lapis dan bumi? Allah, tuan-tuan puan sekalian. Dan luar biasa ya, tidak ya, kalau mesti ada yang menjadikannya, tentulah yang menjadikannya Allah Subhanahu wa taala. Ya, pikirkanlah, wa ma bassa fihima, dan apa yang ya, dan ya dia menyebarkan makhluk-makhluk yang melata pada keduanya. Wa ma bassa, dia adakan, dia sebarkan, fihima pada keduanya, 7 lapis langit dan bumi, min dabbatin, binatang-binatang atau makhluk Tuhan yang ya, melata ya, yang bergerak, masya-Allah. Wa huwa ala jam'ihim, dan dia atas ya menghimpunkan semula ya, wa huwa, dan dia untuk menghimpunkan mereka itu semula. Apabila dia berkehendak, dia sangat berkuasa. Ini menunjukkan bahawa Tuhan kuasa untuk membangkitkan kita semua. Ya, tuan-tuan puan sekalian, berapa banyak makhluk Tuhan di permukaan bumi dan juga di langit. Tentu di dunia, di apa ni, semua yang hidup di permukaan bumi ini ataupun di langit, itu Tuhan yang menjadikannya, dan itu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Saya baca tafsir Ibnu Katsir. Wa min ayatihi ya ad-dallati ala azmatihi wa qudratihi al-azima wa sultanihi al-qahir.
Salah satu daripada menunjukkan keagungan Allah dan kudratnya yang sangat besar dan kekuasaannya yang kuat, yang hebat, ialah dia menjadikan 7 lapis langit dan bumi, ya, dan dia sebarkan pada keduanya, ya, di langit dan di bumi daripada yang melata. Ya, masuklah malaikat. Nah, malaikat-malaikat itu ada malaikat, ada manusia, ada jin dan semua hayawana, semua binatang-binatang, semua yang hidup. Siapa yang jadikan? Allah Subhanahu wa taala. Boleh kita fikirkan ini. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Semuanya kalau dipikirkan adalah menjadi tanda kebesaran pada Allah Subhanahu wa taala. Katanya bermacam-macam rupa mereka, kalir ataupun keadaan mereka, kayak warna mereka, bahasa mereka, tabiat mereka, ya, jenis mereka, ya, macam-macam, ya. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, semuanya siapa yang buat? Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidakkah ini menunjukkan kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala? Semua ini siapa yang jadikan? Allah Subhanahu wa taala. Tuhan nak beritahu, kalau dia yang menjadikan semua, dia boleh menghimpunkan kita semua nanti selepas kita mati. Satu hari semua kita mati. Semua akan mati. Malahan tiupan sangkakala yang pertama semua mati. Ya, kemudian selepas itu tiupkan sangkakala yang kedua, semua hidup dan kita dihimpunkan. Maka itu yang disebutkan Tuhan wa huwa, ya, ala jam'ihim, untuk menghimpunkan mereka nanti di padang mahsyar. Kalau dia berkehendak, dia sangat kuasa. Itu pada hari kiamat nanti. Dia himpunkan al-awwalina wal akhirin. Mulai manusia yang pertama Nabi Adam dengan Hawa itu sampai manusia yang terakhir. Dan semua makhluk Tuhan. Masuk malaikat, masuk binatang-binatang. Allah. Ya, fi sa'idin, wa satu tanah lapang yang sangat luas. Ya. Semua diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di sana ada nanti hisab, perhitungan, ada mizan, ya, timbangan, ada mahkamah, semuanya ada dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini masuk daripada beriman dengan hari kiamat, salah satu daripada rukun iman itu. Barakallahu fikum. Ya, jadi ingatkan kita ni, jangan ragu-ragu bahawa Allah Subhanahu wa taala kuasa untuk membangkitkan kita nanti semua di padang mahsyar. Kita hidup kembali dan kita akan ditanya dan dipersoalkan apa yang kita buat di dunia ini. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Dan tiap-tiap musibah, ya, kecelakaan, musibah, yakni kecelakaan, ya, semua yang menyusahkan kita, musibah, kecelakaan yang menimpa kamu adalah disebabkan oleh perbuatan tangan kamu. Sebabnya adalah dibuatkan, ya, perbuatan tangan kamu. Dan Allah maafkan sebahagian besarnya dari kesalahan-kesalahan kamu. Ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau terjadi musibah sebenarnya adalah daripada kejahatan tangan kita. Zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Zahir, ya, kebinasaan di permukaan bumi ini karena disebabkan, ya, kejahatan daripada tangan-tangan manusia. Disebutkan tangan, sebenarnya dia yang biasa, kalau tidak yang lain-lain pun ada juga, bukan tangan saja. Sini ada disebut yauma asabakum yauma min musibatin fabima kasabat aydikum. Mahma asabakum ayuhan nas. Kalau kamu kena musibah wahai manusia, daripada musibah-musibah, saya, ya, katakan yang demikian itu adalah yang karena keburukan yang kamu buat maksiat, maka Tuhan murka, maka dia turunkan azab. Sebab itu jangan buat maksiat. Lihat tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Walau bagaimanapun wa ya'fu an katsir, ya, tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala maafkan daripada yang banyak itu. Ya, banyak kejahatan yang dibuat manusia tapi tidak dibalas Tuhan, ya, akan tetapi Allah maafkan.
Allah. Kalau setiap kita buat maksiat terus diambil tindakan, habislah. Tak ada lagi yang tinggal di permukaan bumi ini. Tidakkah begitu, tuan-tuan? Tiap waktu, bila-bila masa kita buat maksiat. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Kalaulah sekiranya Allah menyiksa manusia dengan apa yang mereka usahakan, tidak ada tinggal di permukaan bumi ini daripada yang melata. Hari-hari kita buat dosa, tapi Tuhan pemaaf, dan kemudian dia tidak terus dibagi siksa itu. Ya, tuan-tuan pas sekalian, ya, tengok saja ke kanan ke kiri buat dosa. Ya, dan hampir setiap waktu kita buat dosa, tapi ada yang dimaafkan Tuhan. Sebab itulah masih boleh kita kekal di permukaan bumi ini. Jadi bagaimana? Perbanyakkan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti apabila kita menerima tulisan amal kita, orang yang paling gembira ialah orang yang paling banyak istighfar padanya. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih, walladzi nafsi biyadihi ma yusibul mu'minu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin illa kaffarallahu anhu biha min khatayahu hatta syauqatu yushaquha. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, demi Allah yang diriku di tangannya, tidak mengenai seorang mukmin daripada kepenatan, daripada penyakit, dan tidak duka cita. Tuan-tuan puan sekalian, penderitaan, setiap musibah yang mengenai kita, melainkan Allah kiparatkan daripada kejahatannya itu. Jadi kalau kita kena musibah, kita sabar dah. Sebenarnya itu boleh mengkiparatkan dosa. Dosa kita sangat banyak, maka Allah hantar itu ibtila ataupun musibah supaya kita bersabar, supaya diampunkan dosa kita. Barakallahu fikum. Sehingga katanya duri yang mengenai kita, duri syaukah yushaquha. Seorang alim dia kata begini, tuan-tuan puan sekalian, katanya orang yang kencing manis kan, hari-hari dia apa? Kena jarum itu kan, masya-Allah. Itu katanya masuk dalam ini jarum duri. Allah katanya, sabarlah kamu, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kamu. Itu musibah yang dibuat Tuhan supaya kita bersabar, supaya meninggikan pangkat, mengampunkan dosa. Barakallahu fikum. Ini disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Siapa yang buat kebaikan walau sebiji zarrah, dia akan tengok kebaikan itu. Dan begitu juga dia buat kejahatan, dia akan tengok kejahatan itu. Ya. Barakallahu fikum. Ya. Ada seorang daripada Ali radhiyallahu anhu, dia berkata, "Ala ukhbirukum bi afdali ayatin fi kitabillah azza wa jalla." Aku nak beritahu kepada kamu satu ayat yang afdal daripada Allah azza wa jalla. Tuan-tuan puan sekalian, maka katanya, wa haddatsana bihi, telah diberitahu kepada kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Saufassiru hadza laka ya Ali. Sabda Nabi, aku tafsirkan kepadamu ini wahai Ali. Ya ma asabakum min maradin, kalau kamu kena sakit. Dan sebab itu kalau sakit maka sabarlah. Allah, tuan-tuan puan sekalian, dan Nabi pun sakit, Allah, dan sakitnya luar biasa. Seorang sahabat dia pegang diri Nabi, dia kata, panas ini ya Rasulullah. Ya, sabda Nabi, ini panasnya 2 kali kamu, orang yang biasa. Kalau begitu engkau dapat 2 pahala lah. Ya, kata sahabat, sabda Nabi, iya. Sebab itu kalau kita kena musibah, masuk daripada sakit, sabarlah. Ya, maradin, sakit ataupun yang menyakitkan atau bala di dunia, itu semuanya disebabkan karena tangan kamu. Tetapi Allah Subhanahu wa taala, dia bijaksana. Dia akan jadikan 2 kali siksa. Tidak, kalau dia disiksa di dunia, maka di akhirat sudah dimaafkan itu, tuan-tuan sekalian. Allah. Tapi jangan minta, ya Tuhan sakit, biarkanlah aku sakit. Ya, tidak boleh begitu. Tapi kalau Allah jadikan sakit, Allah bagi bala, sabarlah. Kalau kamu sabar, boleh mengampunkan dosa. Kita perlukan sabar dan syukur. Sabar dan syukur. Sabar
dan syukur. Kalau dapat nikmat, kita syukur. Kalau dapat musibah, kita bersabar. Itu saja tuan-tuan puan sekalian. Semua dapat pahala. Itu ajaban li amril mu'min. Mengherankan itu keadaan orang beriman. Semua keadaan dia dapat pahala, kebaikan baginya. Kalau dapat musibah dia bersabar, maka itu kebaikan baginya. Kalau dapat nikmat dia bersyukur, itu juga adalah kebaikan baginya. Dan tidak terjadi ini melainkan bagi orang yang betul-betul beriman. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan kita amalkan itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, ya. Wa ma antum bimu'jizina fil ard, ya. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Dan kamu tidak berdaya, kamu tidak kuat, tidak berkuasa menolak datangnya siksa. Kalau Tuhan dah menyiksa kamu, kamu tidak boleh menolaknya. Wa ma antum bimu'jizina fil ard. Kalau Tuhan nak menurunkan azab, dia akan kenakan kamu, dia tidak boleh lari. Ya, kalau begitu kembalilah kepada Tuhan. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Katanya, dan kamu tidak berdaya, tidak ada kuasa untuk menolak datangnya siksa di muka bumi. Dan kamu tidak memperoleh pelindung dan juga penolong selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak minta pertolongan, mintalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah katanya menetapkan bahawa apa yang telah diputuskannya, kalau dia ini mentakdirkan dan turunkan bala, maka tidak ada bencana, maka tidak ada satu orang pun yang boleh menolaknya. Jadi kalau begitu, kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan kerana tidak ada pelindung selain daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Katanya, wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Dan tidak ada yang menolong dan tidak ada yang melindung melainkan Allah Subhanahu wa taala. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya, selalu jadikan itu amalan untuk mengingatkan kita hanya Allah Subhanahu wa taala yang boleh menolong. Wa min ayatil jawari fil bahri kal alam. Insyaallah kita sambung di sini nanti, ya, ayat ke-32. Kita akhiri dengan tasbih kifar. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa syarrifna bi syarafatil Qur'an wa albisna bi khil'atil Qur'an wa afina min kulli bala'id dunya wa adabil akhirati bi hurmatil Qur'an wa adkhilna al jannata bi syafa'atil Qur'an. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidina walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.